Velkomin á live hjá Frelsi TV. Ég er orðinn svona kaffibrúsakall eins og aðrir livearar. Ég er með svolítið skrýtna blöndu af hlustendum. Sem sagt, ég er með ykkur góða fólkið, svona rumskaða fólkið, sem að fíla svona að koma í kaffi til mín og södra 15 bolla saman og taka því bara rólega. Já, góðan daginn, græni maður. Og svona, já, taka tíma í að spjalla málin og fara yfir. Og svo er alltaf nokkrir svona fjölmellu fýr sem að dúkka einhvern veginn upp á Frelsi TV og segja go, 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 go. Vilja svona einhvern hraðal. Og það sem þetta er ekki í gangi hérna á Frelsi TV. Þetta er bara svona heimilislegt spjall heima og geima. Og málefni dagsins enn þann dag í dag er málefni dagsins blessaða æran. Og konseptið sjálft er bara rugl, sko. Og hjá harmagreddunum mínum þá voru þeir að tala að þegar þú fremur glæpinn þá missur æruna. Það er ekki rétt. Það er dómarinn sem sviptir þið ærunni. Eins og presturinn eða prelátinn dæmdi þig bannfærði þig. Þetta er sama elementið í sikkorum sértrúarsöfnuðum. Annar sértrúarsöfnuðurinn kannast alveg við það að vera svona trúarlegur söfnuður. En hinn söfnuðurinn afneitar því fullkomlega að vera trúarsöfnuður. En krefst alveg gríðarlega mikillar trúar af áhengendum sínum. Þannig að það er sem sagt trúin sem að ekki trúir að hún sé trú og svo er það trúin sem trúir að hún sé trú. Það er ekki eitthvað eins og leiðis. En þetta mál, hans Robba gamla, ég man eftir þessu þegar ég var svona úlingur. Það man ég eftir þessu að það vissu allir úlingar í bænum að Robbi var að ríða á krökkum fyrir brennivín. Hann var með skrifstofu þarna á Lækjartorgi og það var látið orð ganga götur bæjarins að ef þú vildi ef þið langaði brennivín þá gastu farið þarna og fengið alkóhól. Sérstaklega var stelpa. Það var svona hálfgert skilyrði á þessum tíma. Og ég er með svona innbyggt skeptismó gegn leikurum og leikstjórum, starfsmönnum leyniþjónustu, lögreglu og annarra valdstjórna plebba. Þetta er fólkið sem hefur dúkkað upp
upp í flestum spunum andskotans, sem eru allir pólitískir lygaspunar til þess að fá þig til þess að gera einhverja árans vitleysu. Og flestar vinkonur mínar til dæmis bara sem nei, ég er ekkert að fara þarna, sko. Og, kemur í ljós að það voru einhverjar stúlkur sem komu frá brotnum heimilum þar sem hafði verið farið gríðarlega illa með þær. Þær virðast hafa tekið þessu tilboði og, nú eru þessir aðstandendur ofboðslega reiðir út í eitthvað hugtak sem að er absúrt in the first place og eru að ýfa upp, gömul sár, sem eru tugára gömul og, í pólitískum tilgangi, sko. Þessi spuni hefur ekkert að gera með, gamla graða kalla sem að vilja láta brennivín fyrir rýðingu. Þetta hefur ekkert að gera með aðstandendur sem að hálfdrepa börnin á heimilinu, ég hef nú lent í því sjálfur. Og, og þetta snýst ekkert um neitt, neitt nema pólitískan spuna. Og ég sagði ykkur nú í síðustu útsendingu að það, var munið í eitt kosningasumari, þá var verið að draga fram alla ógæfumenn í þessum málaflokki í sjónvarpi til þess að, sæoppa tilfinningalíf fólks. Og, ég veit ekki hvort þið munið eftir því, en fyrir bara 3 eða 4 dögum þá voru einhverjar 2 ungar stúlkur í trauma-based eða sem sagt í áfallastreituröskun sem áttu að fara að senda heim og allir bara miður sín yfir því að það skuli nú vera að senda þessar stúlkur til Evrópubandalagslands sem er þá væntanlega helvíti á jörð ef að það er svona mikil ótti við að senda þær þangað. Þetta er bara púff, nú er bara öllum sama um þetta. Þú veist, það er enginn að tala um þetta neitt í dag. Við á ekki að vísa þeim úr landi í næstu viku, fimmtudaginn eða eitthvað svoleiðis. Hver ætlar að setja lög núna um það? Enginn. Þú veist, þetta er bara ein stór æra, sagnorðið æra. Það er bara verið að æra, þjóðina og eru nú nokkuð ærð fyrir. En, alltaf þegar eitthvað gerist þá koma hárgreiðslugellurnar frá pjárætum frá sjóræningjaskipinu. Bara nýja stjórnarskrá, bara nýja stjórnarskrá. En er ekkert að tala um það sem að Frelsi TV hefur verið að benda á í margar vikur eða mánuði, að það er ekkert farið eftir stjórnarskránni sem er. Það er bara verið að dæma eftir alþjóðlegum samningum. Þannig að spurning að skipta um hárgreiðslu bara. Hvort það breyti einhverju. Það virðist vera eina sem að breytist í þessum flokkum, það er hárgreiðslan. Og, ég meina það hafa allir vitað það og það er vitað í langa tíð að allir svona lasnir gamlir kallar, þeir sækja í alls konar valdastofnanir. Og líka lasnar gamlar kellingar, sko. Og, þetta gengur í bæði kyn og, þetta fólk sækir í ákveðið alræðisvald yfir einstaklingum. Það sem það getur gert það sem því sýnist við það án þess að þurfa að svara fyrir
ofbeldi sem það er að framkvæma. Þetta er allt saman ofbeldisglæpir. Og, sko, allir þeir sem eru með æru vita það að sko, þetta lið sem er ekki í neinum tengslum við raunveruleikann, sem trúir að sé 33 kyn í gangi og ég sem sagt ég er 10 hlutar kelling og 23 hlutar kall eða eitthvað svona, þú veist, ég skil ekki þetta rugl, sko. Ég kalla þetta nú ekki vísindi, en vísindi eru rugl, þannig ég get alveg kallað þetta vísindi. Að sko þetta þetta er allt orðið svo svakalega ruglað og lasið og svo mikil vitleysa. Tapaði þræðinum. Hvað var ég eftir að tala um? Var hann svo gamall? Það er að fara að láta mæla fyrir elliheimilinu. Hjúkkur drepa þig innan 2 vikna. Eða sem sagt, þú lifir jafn lengi og bankareikningurinn þinn fæðir þær. En málið er að sko, það hefur engin áhyggjur af því að það er ekkert farið eftir gildandi stjórnarskrá. Og svona valdaplebbar, já nú man ég hvað ég ætlaði að fara að segja, að það er sko, það vita allir sem eru með heilbrigða skynsemi að konur byggja sjálfsvirðingu sína voðalega mikið við kynlíf, eða sem sagt hverjum þær hafa sofið hjá og svona hver er gaurinn þeirra og hvort þær séu appealing og hvernig svona markaðsvirði þeirra er á rýðingamarkaðnum. Og sem er eðlilegt, það er alveg eðlilegt af því að sko eftir því sem að kona er fallegri því hærra kemst hún upp í lúxusstigann. Ala hárgreiðsluflokkurinn. Og karlmenn þeir samsama sig við svona árangur í að byggja peningalega stöðu sína og svona hvað þeir geta gert sko. Og þetta er alveg primal. Og það er alveg sama hvað hálfvitar reyna mikið að glíma við primal eðli manneskjunnar, þeir mun alltaf tapa. Það er bara eins og bakkabræður og reyna að bera ljósið inn í fötum að þeir mun alltaf tapa af því að það virkar ekki þannig í náttúrunni. Og það er gríðarlega mikil áhersla á þessa þessa þetta rýðingasæjop, hver er að ríða hverjum. Og það eru þessi kettlingapólitík. Það er til þess að snúa tilfinningalífi kettlinga á hvolf. Þegar þessi mál fari í fjölmiðla þá var bara svo snúið við stundaglasi í lífi kettlingana. Og því miður þá er nú meiri hluti karla að verða hálfgerða kettlingar eða algjöra kettlingar. Þannig að þetta hreyfir við þeirra tilfinningalífi líka. Og grunnurinn af öllu þessu sem verður að vesenast yfir er ofbeldi. Vald. Misnotað vald. Og þess vegna er ekki þess vegna er ekki kafað djúpra í heimsku skjóðuna heldur en hjá hárgreiðsluflokknum að fara að krefjast nýrra stjórnarskrá sem er ofbeldisverkfæri. Og svona ef við tökum allt glassúrið af þessari drullu þá er það sem verður að segja já, hérna er uppvíst ofbeldi og þess vegna verðum við að endurnýja ofbeldistækið, stærsta ofbeldistækið í landinu. Já. Það sem að ég hef verið að tala fyrir
axelpetur.is. Það sem ég var að tala fyrir er að leggja niður ofbeldið og, það sem ég var að tala um sjálfsmynd að, sko, það er enginn að tala um fjárhagslegt ofbeldi. Fjárhagslegt ofbeldi er sennilega að kosta mannslíf á stórum skala á Íslandi. Af því að mikið af þessum ungu drengjum sem að eru að svipta sig lífi sjá fram á að ná ekki árangri í hinum rangláta mammon og eru þá hugsanlega heiðarlega fólkið. Og þeir sem að sleppa í gegnum útrýmingabúðir Hringbrautarinnar, sem eru fóstureyðingar, að þeir ganga inn í hreint helvíti sem er ofbeldisapparatús sem heitir leikskólar, dagheimili, skólar. Sko, fólk er að segja: "Já, en bara skólar eru svona betrunar stofnanir, sko, það er svona til þess að læra og nýtur þjóðfélagsþegn og þetta svona." Já, ég meina þú færð náttúrlega enga vinnu ef þú ferð ekki í skóla, sko. Þetta er alltaf sama og hægt er að segja við fanga. Og, sko, fangelsi og dagheimili og skólar er sama stofnunin. Og sko, á meðan þér er haldið á stað sem þú vilt ekki vera á, gegn vilja þínum, þá ertu í fangelsi. Á meðan að teknir eru af þér, tímar eða peningar eða verðmæti eða uppskera eða eitthvað gegn vilja þínum, þá ertu þræll. Og þjóðfélag sem byggir á þessum kúk og skít, sko. Svo kemur hárgreiðsluflokkurinn og jakkafatagengið og segir bara: "Já, ef við setjum bara smjörklípu yfir þessa kúkaklessu, þá erum við búin að leysa málið, sko." Já, ókei. En alltaf með því að halda áfram ofbeldi og allar tillögur, ef þið farið að horfa á allar hugmyndir og tillögur þessara glæpahópa sem eru að sækjast um völd yfir valdstjórninni, að ef þið farið að hlusta á það sem þeir eru að segja, það er allt ofbeldi sem þeir eru að leggja til. Bara ofbeldi, ofbeldi og meira ofbeldi. Í nafni þess að eyða ofbeldi eða glíma við ofbeldi eða sko þetta jakkafata hárgreiðslufólk er svæsnasta ofbeldisfólk landsins. Og, það hefur sannað sig, þetta er ekkert bara einhverjar fabúlur upp úr hausnum á mér, það hefur bara sannað sig að mest og svæsnustu kynferðisofbeldismál landsins í sögu Íslands eru á ríkisstofnunum, valdstjórnarstofnunum. Og, mestu bannfæringar eða sem sagt ærusviptingar á saklausu fólki, bæði í gegnum peningakerfið og alls konar svona furðu kengúrudómastarfsemi. Þetta er allt saman ofbeldi. Og, og þetta er blekkingin sem flestir lifa í. Að þeir sjá ekki í gegnum einföldustu konsept og fólk virðist ekki sjá raunveruleikann. Og, sko, það fer nú ekkert mikið fyrir mér, sko. Eða þannig, það fer nú svolítið fyrir mér, en ég tala ekkert svona, ég er ekki með snúandi hnetti og 100 milljónir á mánuði í budget og 15 kamerugaurar að klippa allt sem ég segi og fara í raddþjálfun og tala
eftir teleprompter og veist, ég er ekki með allar þessar græjur og öll þessi læti, en það sem að er að koma frá Frelsi TV er ótrúlega sterkt. Til dæmis bara þessi hugsun að innheimta skatta með valdi er glæpur. Að innheimta skatta með valdi, ofbeldi, innan sviga, er glæpur. Svona hugsanir eru nokkuð sterkar og erfitt að kveða í kútinn af því þær eru raunveruleikinn. Og ég opnaði nú hérna ég setti nú hérna í gang í gær, þá opnaði ég hérna vefsíðuna mína, sýna ykkur hana. Ég er svona alltaf að spá í upplýsingatæknina og upplýsingamálin, hvernig best er að gera þetta sem ég er að gera. Hérna sjáið þið. Ég er búinn að gera heimasíðu axelpetur.is. Væntanlegur á RÚV. Á sviðið, já. Ég hefði gaman að gera svona stand-up comedy show. Ef þið eru umboðsmenn þá megið hringja í mig. Og sko, Frelsi TV er ekki alveg að uppfylla þennan personal profile sem ég þarf að fara að byggja upp. Og og síðan mun ég gera í tengslum við sem sagt stjórnmálaflokk, sjálfsveldisflokkinn. Ég mun gera sérsíðu fyrir það. Svo vil ég náttúrulega plugga hérna aðeins. Þið vitið að ég er að bjóða upp á vefþjónustu og ég er að vinna reyndar mínar síður upp sjálfur. Að Six er sem sagt vefhýsing og þar er ég með WordPress vefhýsingu sem er með öllum öryggisblokkinum og SEO-blokkinum og öllum grunnplugginum til þess að hafa WordPress síðan í lagi, og ég er með þjónustupakka þar sem að ég held utan um að allt sé uppdatað og þetta fylgist þið með. Hérna mun ég opna svolítið áhugaverða þjónustur. Og svo er ég með hönnunina og þróunina og markaðsráðgjöfina og logohönnunina og veist, allt sem þið vantar í tengslum við slíkt er á helium.is. Og endilega komið þið með verkefni eða segið þið frá mér ef að þið vitið um eitthvað sem vantar. Og inn á birtast síður sem ég hef gert og getið séð hvernig ég veit það. En ég er að þetta er að komast á mjög skemmtilegt stig. Ég hef komið með mjög þéttan pakka í þessari þjónustu sem er bara þéttast með hverjum deginum. En nú að pluggi í bili, kannski, veit það ekki. Ég þarf víst að lifa eins og aðrir. Sko, já, axelpetur.is verður svona minn prófæll og það sem ég er að gera. Og þegar ég fer í forsetaframboð, ef það gerist eitthvað tímann, ef ég fæ stuðning til þess, þá nota ég axelpetur.is. En svona alþingismegin, sem sagt,
Ég er náttúrulega þeirrar skoðunar að Alþingi eigi að leggjast niður í þeirri mynd sem það er núna og það kemur fljótlega síða í stjórnmálaflokksformi sem að verður með málefnum og stjórnar klettinum mínum, eða kletturinn. Ég er ekki sammála stjórnarskrá konseptinu. Og það er mikið betra að vinna það bara inn á síðu sem er stjórnmálasíða heldur en að vera að gera það í gegnum Frelsi TV. Og Frelsi TV verður meira áttaviti. News er North, East, West, South. Og þannig að áttavitin Frelsi TV verður svona til þess að gæta á upplýsingar eiginlega. Gæta á fréttasíður og YouTube-vídeó og vídeó mín og fleira slíkt. Já, Guðjón Reynberg er að gera mjög góða hluti líka og ég hef náttúrulega alltaf stutt hann og hans góða starf. Hann er meiriháttar heimspekingur og já, ég hlusta alltaf á hana. Þetta er svolítið mikið þar, maður hlusta mikið til þess að fá gullmálana en þannig er það í gullleit. En talandi, já, ég skora á okkur að ef þið setja bara Reynberg inn á YouTube leitina þá koma allar 3 rásirnar hans eða 4 eða hvað hann á margar. En ég veit ekki alveg hvort að ég á að tala meira jakka jakkafata hárgreiðslu Rolex liðið sem að sko stjórnmálastarfsemi er skipulögð glæpastarfsemi. Þetta er viðbjóðsleg ofbeldisstarfsemi og Ponzi-skím. Sko Ponzi-skím er nógu slæmt í sjálfu sér en þeir sem að ganga í Ponzi-skím gildru gera það sjálfir, að sjálfvali sem sagt. En þeir sem lenda í Ponzi-svindli valdstjórnarinnar eru þvingaðir inn í svindlið með valdi, eða ofbeldi. Og það er einfaldur raunveruleiki. Annað sem ég ætla að tala það er ef þið takið eftir því að þá eru svona stjórnmála elitan okkar, hún er alltaf í einhverjum svona ferðalögum á sumrin, fer bara alls konar ráðstefnur og mót og er bara hlaupandi út allar sveitir og er að fara á svona það sem ég kalla kannski Tupperlife ráðstefnur. Sko, ég veit ekki hvort það hefði séð vídeó af söluráðstefnum hjá svona píramída sölukerfum. Ég náttúrulega hef verið sölumaður stóran hluta mínu lífi þannig ég veit allt sölumennsku. Og Tupperware og Herbalife, þeir stunda svona ákveðna taktíska aðferð við að selja dótið sitt. Sem ekkert að því, það bara eðlilegt í kapítalískum heimi. Og og sama er með þessa aðila eins og Sameinuðu þjóðanna, Evrópubandalagið, Rand Corporation og að þeir eru með svona söluráðstefnur líka,
pólitískar söluráðstefnur og ef þið hérna, farið í YouTube og leitið af svona sales meeting Herbalife eða sales meeting Tupperware, þá sjáið þið svona stemminguna í salnum og þið sjáið svona mótsjóið og það er sama mótjó sem að valdstjórnirnar ganga í. Af því að lýðræðið er lygi. Sannleikurinn valdstjórnina er að þetta eru skipulögð glæpasamtök út af ofbeldinu, sko. Það getur enginn sagt að Tupperware og Herbalife séu skipulögð glæpasamtök á þeirri forsendu að þeir beiti kaupendur sína ofbeldi. Hins vegar er það ljóst, sérstaklega Herbalife, að þeir sigla undir fölskum flöggum. Það er sem sagt í Herbalife er seldur þessi draumur að vera entreprenör sem kaupir vörur og selja þær með hagnaði og lifir af því. En það er ekki hægt í Tupperware. Það er þetta píramídasvindl. Það er Ponzi-svindl. Ponzi-svindl er það þegar þú lofar einhverju sem þú getur ekki veitt en lifir eins og greifi á meðan. Það er Ponzi-svindl. Og þú sem sagt ert að borga einhverjum örfáum alveg fáránlegan arð til þess að fá fleiri til þess að bíta á blekkinguna. En eitt aðaleinkenni á Ponzi-svindli er að svindlarinn lifir eins og greifi og það sérðu í öllum valdstjórnar Ponzi-svindlunum að þeir lifa eins og greifar sjálfur, sko. Þeir kaupa aldrei brennivín eða matinn ofan í sig og það er allt borgarfundið og þeir eru stelandi við öllu og takandi mútur hægri vinstri og er að hjálpa einokunarfyrirtækjum að ná einokunarstöð og síðan fara þær að vinna hjá sömu fyrirtækjum. Þetta er allt svona. Og þetta er skipulögð glæpastarfsemi, sko. Og af því að don't bullshit, sko. Þið vitið að það er alltaf erfiðast að selja sölumönnum stafa því að við sjáum strax í gegnum blekkingarnar. Já, það þýðir ekkert að koma einhverja og sölu lummur handa mér því ég kann að gera lummur sjálfur, sko. En annað sem er eftirtektarvert í Tupperware og Herbalife er að þar er verið að selja þér vörur í Tupperware er verið að selja þér svona plastbox sem á 20-földu verði miðað við það sem getur bara keypt í næstu matvöruverslun eða næstu bara í næstu verslun getur keypt sama plastvöru með sama funksjónum og öllu því sama fyrir 1/10 verðinu sem þú kaupir það í Tupperware. Og það er svona svindlið, sko. Þess vegna eru ofboðslega margir sem að vita þetta og segja bara nei, ég hef ekki áhuga að koma á heimafund Tupperware, plastbox. Og sama er með Herbalife, að öll þessi efni sem að selja fást bara í næstu lágvöruverslun fyrir 1/10 verðinu. Þannig að til þess að ná fólki til þess að kaupa vitleysuna, til að kaupa okurdýru vöruna, þá er eitthvað svona social apparatus í gangi. Og það sama er með starfsemi valdstjórnar. Þau fara á svona hópeflingaþing hjá höfuðstöðvum Tippalife og það er alveg magnast upp og svo koma þau alveg spólandi vitleysu heim til Íslands og byrja með allt sósíalið og spunana og vitleysuna og hárgreiðslurnar og jakkafötin og Rolexin og allt þetta kjaftaði til þess að selja þér eitthvað sem er 10 þetta er ekki bara 10 sinnum dýrara heldur 1000 sinnum dýrara. Eins og heilbrigðiskerfi, vegakerfi og allt þetta rugl, sko. Þetta er allt saman skipulögð svikastarfsemi. Þar sem að Ponzi svindlararnir og píramída topparnir lifa eins og greifar. Og og það er þetta sem ég er alltaf að segja. Ég er alltaf að reyna að segja, getur
keypt þessa plastdollu bara út í búð fyrir 1/10 af þessu verði. Já, en hann Gunni frændi, hann er bara með svona heima já, bara fuck it, I don't give a shit. Já, en hver á að byggja vegina? Býttu, ertu að segja það að þetta hárgreiðsluleyfið í jakkafötunum sé að byggja vegina? Hvenær hefur Birgitta Jónsdóttir byggt veg? Aldrei. Hvenær hefur Bjarni Ben byggt veg? Aldrei. Eða Öskur Skarphéðinsson, hvenær hefur hann byggt veg? Aldrei. Ég meina, það eru verktakar sem byggja vegina. Það er ekki stjórnmálamenn sem gera það. Og að setja þessa hálfvita á koppinn þýðir að allt verður 100.000 sinnum dýrara. Þannig að ég er einfaldlega að benda á það að sko, það er alveg óþarfi að vera í þessum hópvisma, þessum sölu að fara í heimahús til að kaupa plastdollur. Og eins og þú getur bara keypt plastdolluna, þú veist, þú ert kannski á svona einhverjum kannski, þú veist, einhver ættingi að halda þetta heima hjá þér. Og svo fara að hjóla í því, ætlar þú ekki að kaupa, ætlar ekki að gerast áskrifandi af Herbalife og Tupperware og það sé bara, nei, ég bara kaupi þetta út í búð, sko, kostar bara kúk og kanil og ég gríp þetta bara með jólastekinni, sko. Já, en þetta er alveg sérstakt long life plastik, það bara kaupi annað, skilur, ég get keypt $10 fyrir hverja eina Tupperware dollu, sko. Eða veist, þetta bara meikar ekkert sens, sko, nema þú takir inn í þetta lýðskrums element. Þannig að það er ástæðan fyrir því að og svo náttúrulega lifa allar þessar afætur og fjölmellur og þú veist, ég meina Tupperware og Herbalife er með fullt af auglýsingastofum, ég meina ekki eru þeir að fara að hleypa mér inn í auglýsinguna og segja að ég er nei bless að þetta getur að kaupa Tupperware, þetta er bara ekki eftir, ég fæ ekkert að vera með í auglýsingu. Það er bara einhliða auglýsingastarf sem í gangi. Þess vegna er svona lýðræðisútvarpið RÚV. Lýðræðisútvarp. Lýðræðisútvarp er bara sko auglýsingastofa Tippalife. Þar sem engum svona gaurum er hleypt inn í auglýsinguna sem er að segja, já, ég meina, þú getur bara keypt svona heilsuduft út í búð fyrir 1/100 af þessu verði. Og það er ástæðan fyrir að í gegnum aldirnar, sko þessi valdstjórna hugmynd og þessi Ponzi-svindl eru þúsundir ára gömul. Þú veist, þetta er ekkert nýtt. Og svo hérna, ég meina, í Babylon þá var þetta allt saman í gangi og svo gjörspillast elíturnar alltaf, þú veist, þær fara bara að brenna fólk á báli og munið hérna eitt af þessu ríkjum var með nautið, munið, fólk var sett inn í naut og kokka þar. Einn af síðustu konungum Babylons, hvað heit hann, Nasser-Putin eða eitthvað, Nasser-Putin, Trump-Putin, Bama-Putin. Hann hérna var bara með ofn, það sem að brendi fólk sem var að gagnrýna hann. Og munið, þetta voru 3 spámenn sem hann henti í ofnin sem hann lifði af því að hann setti 5-faldan hita á þessa spámenn því að þeir voru að hita í kaunina á honum. Og sama er með bókabrennur, sko. Sko Google og YouTube er að stunda rafrænar bókabrennur. Þar sem að ég til dæmis var með ensku rásina og svo allt í einu bara rignandi tilkynningum, já, tilfinningum alltaf. Bara, heyrðu, við erum bara, þú fær ekkert engar auglýsingatekjur af þínu starfi og við bara förum að taka niður efni hjá þér og bara við getum þess að tekja niður rásina og þú ert að tjá þig það sem þú ert að tjá þig Og ég bara, hvað meinar? Já, það bara svona menn sem er að segja sko að Tupperware sé til ódýrara í næstu búð, það er einhvern veginn að stoppa svona menn, sko. Og sama er á Íslandi, ég meina, það er ekki ástæðulausu að harmagreitunum er beint gegn mér með dónaskap. Það er ekki ástæðulausu að Útvarp Saga
ætluðu að fara svona beita mér í áróðurs tæknilegum tilgangi og ég svona gaf hálfgert frat í þá fyrir það. Og það er ekki að ástæðulausu að ég verði ekki á Sprengisandi á morgun til dæmis. Og það er ekki að ástæðulausu að ég hef aldrei birst á RÚV nema kosningaprófællin minn er þar, það er einu tengsli mín við RÚV. Og það er einfaldlega vegna þess að þeir sem eru með Tippalive, að þeir vilja ekki fá neinn inn í auglýsinguna hjá sér, sem er að segja sannleikann eða raunveruleikann eða hvernig hlutirnir liggja. Þannig að en ég er að spá í eitt, sko. Hérna, ég held að annað sem er að sko, valdstjórnin íslenska, ég hef náttúrulega sagt ykkur, þeir eru á kafi í dópsmyglinu og glæpastarfsemi og mannsmorðum og mannorðsmorðum og alls konar morðum. Þetta eru morðingjar. Þetta fólk er komið til að stela, slátra og eyða. Að þeir þola ofboðslega lítið ljós og takið eftir tímasetningum. Eftir að ég fór yfir réttarhöldin, kengúruréttarhöldin gegn Tómasi, þess vegna er ég að segja, ég held að þið áttið ykkur ekki á því hvað Frelsi TV er mikið ljós í myrkrinu. Og þess vegna hvet ég ykkur til þess að styrkja mig. Veist, þessir 5 aðilar sem hafa verið að styrkja mig undanfarið, nokkuð trúfast. Veist, ég þarf ákveðin hópa fólki, sko hundruðir eða þúsundir, til þess að borga 500 kall á mánuði eða 1000 kall á mánuði eitthvað, til þess að geta unnið. Ég er bara að gera þetta með hangandi hendi, sko. Eða hangandi, ekki með hangandi, ég er að gera þetta með fullri vinnu og fjölskyldu og þú veist. Og svo er menn bara, já, mér finnst nú ekki framsetningin alveg nógu góð hjá þér. Nei, er það virkilega? Þú veist, ég meina, ég hefði alveg áhuga að vera með 2-3 kamerur og meira svona flottar græjur og ég var alveg til í að geta unnið við þetta bara allan daginn og jafnvel verið með 1 eða 2 starfsmenn og allt svona, sko. En það get ég ekki með 5.000 kall á mánuði, sko. Sko, þótt ég sé að tala um að fara út fyrir kaþólska kerfið, þá er það kannski ekki skynsamlegt að hlaupa bara beint í bannfæringu, sko. Að ég neyðist til þess að vera í ákveðnum viðskiptum við þetta kerfi. En allavega, þá er það eftirtektarvert að eftir að ég er búinn að greina þessi réttarhöld yfir Tómasi og benda á að valdstjórnin einfaldlega er sök mannrán og þar endar málið. Veist, öll réttarhöld eftir það eru bara skipta engu máli. Fyrsta ákæran sem þarf að koma fram er að ákæra gegn íslensku valdstjórninni fyrir mannrán á alþjóðahafsvæði. Þeir eru ekki með neitt dóm frá Grænlandi framsal þessa manns. Og einhver símtöl, einhverja lögguhauga á milli landa, það hefur ekkert gildi, sko. Það er bara, það er bara eins og mafíósi hringir mafíósa til þess að ræna einhverjum. Það bara virkar ekki þannig. Og eftir að þetta kemur fram í ljósið á Frelsi TV, þá er bara já. En hvað gerist við steingervinga þegar það kemur ljós á þá? Þetta liðið er allt sem að steingerð, sko. En sko, í framhaldi af því að ég tjái þetta hér, að þá er bara einhver þáttur á BBC og það fer allt á hliðina bara. Þannig að máttur orðsins á Frelsi TV er nokkuð mikill. Og ég skora á ykkur bara að segja upp öðrum áskriftum og styrkja Frelsi TV. Það er á öllum síðunum mínum og undir hjá mér í description eru styrktar nappar, sko.
og þannig að það eins og muniði með búsáhaldablekkinguna og þjóðfundinn, ég var nú meira að segja á Delfí þjóðfundinum og þá voru allir rosalega reiðir. Eins og núna er ein ágæt reið kona að koma inn í pólitíkina og allir bara: "Já, bara fylgjum næstu reiðu konu sem kemur." Og þið eru bara alltaf í sama Kumbadja-ruglinu niðri á Austurvelli að mótmæla fyrir framan hús sem er merkt danska konungnum. Og já, einmitt. Og þetta var svolítið mikið í gangi þarna og þarna fæddist til dæmis fyrirbærið eins og hreyfingin og fleira slíkt og hárgreiðsludaman, hún Birgitta, kom inn á þing og aðalbaráttumál allra á þessum tíma voru náttúrulega þessi skuldamál þar sem að bara fólk var að missa heimilin sín hægri og vinstri. Svo kemur hún inn á þing og skiptir um hárgreiðslu og segir bara: "Já, ég bara nenni ekki að tala um þessa verðtryggingu, sko." Ha? Og fólk er ennþá í flokki með henni. Það er eina sem hún gerði. Hún fyrst eftir hún var kosin, þá fór hún til NATO. Já, sprengjum þessi börn bara í tætlur, sko. Já, það verður bara að gera það, sko. Þriðja sem var eitthvað að reyna að opinbera stríðsglæpi Snaddo og Kó. Bara fyrsta sem hún gerir eftir að hún fær völd er að fara í hlýjuna hjá stríðsglæpamönnunum og sleggja upp úr þeim æluna. Og svo kemur hún frá NATO, svona Tupperware fundi þar og bara: "Já, nei, veistu, ég bara nenni ekki að pæla meira í þessari verðtryggingu, sko." Og fólkið hélt áfram að styðja mig og vera í flokki með, þið eigið bara skilið það sem þið eruð að fá. Fucking fávitarnir ykkar, sko. Og á þessum sama tíma þá fór ég í Hagsmunasamtök heimilanna og mér var aldrei hleypt í Kastljós eða í neina eða í Silfur Egils eða neitt slíkt. Aldrei tekið viðtal við mig. Það má nú að Markus eiga í útvarpssögu, hann talaði við mig, þakkaði fyrir það, Markus. Það má ekki gleyma því sem vel er gert, sko. Og ég sauð saman taktík til þess að bregðast við þessu. Taktíkin var sú að fara í greiðsluverkfall. Það var taktíkin. Og með því að fara í greiðsluverkfall þá hefðu lánþegar landsins getað farið í, sko, bara stoppað kerfið á einni nóttu, sko, og sett bara sín skilyrði. Og fólk bara: "Nei, ég gæti nú brotið á með neglur, sko. Já, nei, sko, ég vill fara í svona byltingu með henni Birgittu þar sem að ég er alveg öruggt að ég brýti ekki neglurnar. Og sko, kannski bara ef ég skipti um hárgreiðslu, þá kannski leysist þetta verðtryggingarmál." Já, einmitt. Nei, veist að og svo er seðlabankamafían sem ég hef bent að það er ekki að tala um seðlabankamafíuna. Allir starfsmenn Seðlabankans eru að vinna fyrir erlenda stærstu erlendu glæpasamtök heimsins, Bank of International Settlements og IMF. Þú hefur til dæmis aldrei heyrt um Bank of International Settlements, þú veist ekki einu hvað það er. Þú ert fáviti, heimskingi og bara, ég á ekki til nógu mikil sem er allt í lagi, skilurðu. Ég hef ekkert á, ég meina, hvað er heimskasta dýr í veröldinni? Ég hef ekkert á móti því dýri, litla dýri. En ef að þú telur þig vera mannveru með visku og skynsemi, þá getur ekki hagað þér svona. Og skipt um hárgreiðslu og ætlast til þess að eitthvað taki mark á þér. Það er ekki hægt. Og fjölmellur sem að hafa sleikt raskatið á stríðsglæpum allra undanfarna áratugi, og menn eins og Davíð Oddsson og hann dauði kallinn að bara, já, við erum bara í hópi staðfastra þjóða. Svo kemur upp úr dúrnum að það var allt saman lygi
og bara milljónir manna drepnir bara byggt á lygi og þessi menn skrifuðu upp á það, talandi um uppáskriftir, og það er bara já, þetta er bara sorry, það er bara fólk deyr, skilurðu. Sérstaklega ef það er fosfórsprengt og drónasprengt, þá deyr það voða mikið, sko. Já, en hvað? Þú berð ábyrgð á þessum undirskriftum. Þannig að þú ert ekkert að fara að fá núna 5.000.000 á mánuði í einhverja eftirlaun fyrir þessa starfsemi. Þú ert bara á leiðinni í einhverjar afleiðingar, sko. Nei, nei. Vertu ekki með svona hatursáróður, Axel minn. Sko, ég er ekki viss um að fólk skilji einu sinni hvað orðið hatur þýðir. Sko, þú lendir í einhverju og reiðist. Og meira að segja í Biblíunni er kennt, eða svona þeir sem eru lengst gengnir í biblíufræðum, þeir segja reiði er morð. Það er ferillinn. Það gerir eitthvað á þinn hlut og þú reiðist. Ef þú nærð ekki að vinna úr reiðinni, þá er næsta stig reiðinnar hatur. Og ef þér tekst ekki að vinna úr hatrinu, þá endar það í beiskju. Og beiskja er eitur í beinum. Og þannig að setja lög gegn hatursglæpum sem var nú ein hárgreiðsludísin þarna hún ESB eða sem sagt Brussel-hóra þarna, hvað heitir hún? Sunna eitthvað. Að hún er öll fyrir það að fá Evrópubandalagið til þess að taka allt yfir UNESCO og taka yfir allt Ísland og að setja haturslög sem eru tilfinningalög, sem sagt. Og kom fram í þessum Sky News þætti að já, þeir reyndar fóru eftir öllum lögum og reglum en sko þeir áttu að vita siðferðislega að þetta var rangt sem hún var að gera. Já. Sérðu nýja hárgreiðsluna mína? Þetta, sko, ég er komið með nýja hárgreiðsluna, þetta er alveg rétt hjá mér. Þú veist, ef það hefði verið farið eftir ráðum mínu, við reyndar fórum í greiðsluverkfall og við skipulögðum það og það var allt fólk var ég geti það komið dráttarvextir. Já, það komið dráttarvextir og kemur lagfræðikostnaður og já, nei, ég veit ekki, sko, ég veit ekki, sko. Nei, ég get þetta ekki, sko. Þannig að það náðist ekki þessi massi í greiðsluverkfallið til þess að stöðva kerfið. Og náttúrulega áróðursmeistarar andskotans voru með alla fjölmiðlana á sínu bandi. Og núna eru þúsundir manna búin að tapa heimilunum sínum í þessum svikastarfsemi og það er ekki eins og Seðlabankinn sé eitthvað að fela. Það er Seðlabankinn bara sem er að yfirtaka þessar eignir. Og bara hirða upp allar eignir landsins. Það er verið að gefa UNESCO bara all landið. Og já, nei, ég gæti nú brotið nögl, sko. Já, það getur komið dráttarvextir. Já, nei, ég tíma getur borgað eitthvað dráttarvextir, sko. Já, nei. Og svo bara endar þú í tjaldi. Og svo kemur vélbyssusveit andskotans og drýtar alla niður í tjöldunum og drepur ykkur. Ég meina, þetta er ekki vísindi, þetta er rútínan. Þetta bara gerist svona alltaf. Nema þú andskotist til þess að vakna og hlusta á Axel Pétur. Þú veist, það sjáðu allir í dag. Og meira sjá, sko, þessi svokölluðu verkalýðsleiðtogar. Ég er verkalýðsleiðtogi að berjast fyrir mitt fólk. Þeir voru ekkert með á því að styðja greiðsluverkfallið. Nei, þeir vildu það ekki. Þetta er fáránleg hugmynd, sagði einn á Akranesi. Og annar á Húsavík. Já, þetta eru æðislegustu verkalýðsleiðtogar landsins. Nú, hvað er svona æðislegt við þá? Þeir vildu ekki vera með í því sem hefði reddað málunum. Þeir vildu ekki vera með í því sem hefði tryggt að allir þessi þúsundur Íslendingar hefði ekki tapað heimilunum sínum. Og það er bara, já. En þið munið skjalið, ef þið setið inn Frelsi TV stórfrétt,
þá sjáið þið vídeóið mitt svikamyllu bankakerfisins og ég var að hugsa þetta í dag eða í nótt, ég var að keyra í nótt sko, að það er einn svakalega spennandi vinkill. Bíddu, ég ætla að sækja hérna smá pappír. Ég er ekkert að fórna nýju blaði í ykkur sko. Það er low budget á Frelsi TV. Það er nú kröpp kjörin að vinna fyrir ykkur. Ég er ekki svona verkalýðsleiðtogi. Það er ekki eins og þeir hafi stutt mig, verkalýðsleiðtogarnir. Ég vil nefnilega hafa 2 kamerur. Ég vil hafa eina hérna með tústöflu þar sem ég get alveg bara tjáð mig miklu meira grafískt. En ef þið horfið á vídeóið mitt stórfrétt, þá er þetta höfuðstóllinn. Verðmæti höfuðstólsins, nei, þið sjáðu ekki töluna, hérna 0. Það sést, ég er búinn að sýna fram á það að verðmæti höfuðstóls allra lána á Íslandi er 0. Af því að peningar eru blekking. Og ef þú ert með 0 og margfaldar það með x prósent vöxtum, þú getur sett hvaða tölu sem er, þú getur sett trilljón prósent vexti, að þá er niðurstaðan 0. Þannig að öll lán sem eru til staðar í fjársvikakerfi Íslands undir stjórn Seðlabanka Íslands eða Seðlabanka rauðskjaldar, þau byggja á 0. Höfuðstóllinn er 0, það er bara prump út úr raskatina á einhverjum, hinum himneska föður heitir það nú, ég er búinn að reka það í þessu vídeói, og 0 sinnum hvaða vaxtatala sem er 0. Þannig að öll lán á íslenska markanum sem eru í íslenskum krónum eru 0 virði. Og til þess að greiða þau upp getur bara lánið er uppgreitt. Og ég hef sannað mig í því að það sem ég er að segja stenst. Eins og með greiðsluverkfallið, ég held að sé enginn á Íslandi í dag sem að mótmælir því að það var eina hugmyndin í öllum þessum Delfí þjóðfundum og búsáhalda blekkingadansi eða leiksýningu og allt þetta reiðirugl og vitleysis gull, þá var það eina hugmyndin sem kom fram í þessu öllu frá mér, Axel Pétri Axelssyni, sem að hefði virkað í stöðunni. Og lögfræði álitið ólögmæti verðtryggðra lána og gengistryggðra lána kom frá mér. Sú lögfræðigreining kom frá mér inn í hagsmunasamtökum heimilanna. Og það eru mál sem að unnust að lokum fyrir Hæstarétti. Að hluta til. En náttúrulega þá brutu þeir felldu þeir sitt eigið kerfi með dómunum í verðtryggingamálum. Og núna er að koma fram virtur hæstaréttardómari sem er að segja að þetta er kengúruréttur sem ekkert mark er takandi á. Það er einfaldlega það sem að Jón Steinar Gunnlaugsson var að segja í þessu viðtali á Sky News. Hann er sem sagt að staðfesta það sem að Axel Pétur Axelsson hefur verið að segja hér á Frelsi TV. Alveg sama hvort ykkur finnist ég ljótur eða leiðilegur eða hvað, þá eru þetta einfaldlega staðreyndir. Skiptir ekki máli hvaða skoðun þú hefur á því. Þetta er einföld staðreynd. Og ef að fólk kann ekki að leggja saman 2 og 2 og segja að það kannski ráða að hlusta á það sem Axel er að segja, þá er ykkur ekki við bjargandi. Og bara, látið hérna dauðu grafa hérna dauðu. Það bara, keep on going, sko.
En, það er annað sem ég mun fara að ýta fram. Eins og segi, ég er búinn að opna þessa Axel Péturs síðu og hún verður svona ja, þið sjáið náttúrulega hvernig það er að þróast. Það er náttúrulega styrktarhnappar inn á öllum þessum síðum að sjálfsögðu. Að það verður svona sem sagt ef ég fer í forsetaframboð þá mun ég beita þeirri síðu og, síðan mun ég starta annarri þið sjáið fylgist bara með á Facebook, ég mun starta annarri síðu í dag eða á morgun, annað nafn sem ég mun setja og þar mun ég, setja fram málefni og skilurðu, það er plattformið fyrir það. Og, stjórnkerfið í flokknum verður einfaldlega þannig að ég ræð. Ég verð höfðingi flokksins og ég mun skipa í allar stöður og stjórna öllu. Já, þetta verður algjör einræðisflokkur. Eins og til dæmis, lýðveldið á Íslandi er einræðisveldi. Þú veist, alþingismenn eru að búa til alls konar svona hugmyndir að lögum og svo er það einræðisherrann sem heitir forseti Íslands sem að bara segja já eða nei við lögunum. Og sama er með mig. Ég verð sem sagt í svipaðri stöðu í þessum stjórnmálaflokki sem að nafnið mun koma fram á fljótlega. Og og þar er bara svona fullt af liði að gera alls konar góða hluti, að bjóða fram með að gera eitthvað. Og síðan er það ég sem að hef úrslitaorðið. Sko, af hverju eru til dæmis togarar ekki lýðræðisþjóðfélög? Af hverju er bara einn skipstjóri sem segir bara, heyrðu, veist, svona bara er þetta, veist. Og ef að þú ógnar öryggi skipshafnarinnar þá ert ég bara hent út fyrir borð, sko. Eða þannig. Sko, það verður ekkert svona helvítis kellingakjaftaði í gangi. Flettu upp orðinu kellinga áður en að fara að segja, hann er á móti konum. Eða veistu líka að þú ert þessi týpa, hvað ertu að gera in the first place? Svona, farðu að vinna, drífa sig. Þannig að það er fullt af spennandi gerjun í gangi í kringum Axel Pétur eins og venjulega. Og fjölmiðlarnir halda áfram að sýna mér gegndarlausa vanvirðingu eins og ég er búinn að útskýra. Og, vitleysan og djöflagangurinn heldur áfram. En það sem er svolítið merkilegt líka í öllum þessum fræðum er hvernig hjólið er að menn fara út í þennan sataníska humanisma, sko. Og svo koma þeir alltaf aftur inn á kristnu trúna, sko, inn á kristnina. Og það er að gerast núna, það er gríðarlega mikil alda yfir á kristnina núna. Og og það er náttúrulega bara ljómandi gott, sko. En, sem sagt, þakka ykkur fyrir komuna. Ég vil hvetja ykkur til að styrkja mig aftur og enn. Og ég meina, ég er að tala upphæðir eins og kaffibolli á Café París, þú veist. Eða kannski 3 kaffibollar, ég veit ekki hvað er sanngjarnt. Og, ég tel það ábyrgðarhluta að halda mér gangandi. Af því eins og ég sagði í síðustu allsherjarhruni þá var það ég sem kom með taktíkarnar sem hefðu virkað. Og, ég er með ég hef einhverja náðargáfu í því. Annað sem að þið getið náttúrulega gert ef þið eruð alveg í tjaldi úti í garði, úti í náttúrunni,
þá náttúrulega vill ég ekki að það styrki mig, skilurðu. En ef að þú hefur ef þú hefur efni á kaffibolla í Kaffi París, þá er ekki sanngjarnt að þú sért ekki að styðja þetta góða starf. Nú þeir sem að geta ekki splæst í 1 kaffi eða 1 til 3 kaffi eða 5 kaffibolla á mánuði, þið getið þá eða sem sagt, dreift vídeóunum inn á allar stærstu grúppur og dreifa efninu mínu. Þið áttið ykkur náttúrulega á því að leitarmaskínur og Facebook og YouTube eru að vinna gegn því sem ég er að gera af augljósum ástæðum. Og og ég auglýsi eftir já, ég geri það nú kannski seinna. En allavega þá hérna er mikil gerjun í gangi núna og það verður mikið sem verður sýnilegt alveg á næstunni. Ég sem sagt að splitta þessu upp í 3 síður. Frelsi TV verður svona áttaviti eða sem sagt upplýsingamiðlunarsíða. Stjórnmálaflokkssíðan verður plattformið yfir stefnur og stjórnarskrána til dæmis sem heitir Kletturinn í mínu samhengi. Og axelpetur.is verður minn persónulegi prófæll og já, og svona spurning hvort að mín persónulega heimspeki pælingar fari meira þar inn. Þannig að það er alltaf eitthvað í gangi og mikið að gera. En það er meira að segja spurning hvort ég setji í gang söfnun á Carolina Fund eða einhvers staðar til þess að kaupa ákveðin græjur. Ég græjaði mig nú vel upp á sínum tíma fyrir bara eigið fé mikið með hljóðbúnaði og en núna er komið gríðarlega mikið af góðum græjum sem ég get sett mig upp í nánast professional status og er ekki bara sanngjarnt að ég fái 13 milljónir fyrir að gera alveg helling eins og Reykjavík Media fékk fyrir að gera ekki neitt. En ég er nú ekki viss að George Soros og co. vilji styrkja mig, sko. Ég er ekki viss, sko. Þannig að það kemur að ykkur. Þessum, þetta virðist nú vera að flestir sem að hlusta á mig og co. eru frímúrarar og valdstjórnarplebbar og þjóðfélagsverkfræðingar. Þeir geta náttúrulega ekki mistað þætti Frelsi TV. En það virðist vera að gólemin eru kannski ekkert svo mikið að hlusta á mig, ég veit það ekki. Það er erfitt að sjá. En nú er ég náttúrulega að fylgjast vel með hvað ég fer hátt á vinsældalistanum með Harmageddon. Ég var í 4. sæti áðan. Eftir að Máni sagði ég var svo ljótur og leiðilegur að það vildi enginn hlusta á mig. Og þá segi ég, ég fer alltaf beint í 1. sæti. Nei, það get alltaf. Nei, það er mjög oft sem ég fer beint í 1. sæti. Ég er sett fastur í 4. sætinu núna og alltaf rosalega mikið það er risastór fréttavika, sko. Og að ná 4. sæti núna í þessari viku er bara mjög góður árangur. En ég vil líka að þið látið orð út ganga að ég mun opna meira fyrir fólk að koma inn á live-ið og jafnvel meiri viðtöl. Þið þurfum náttúrulega átt ykkur á því ég er mjög grófur sandpapír þannig að það er ekkert víst að allir höndli viðtöl við mig og allt það. En takk fyrir komuna. Munið að strjúka kviðinn og klappa viðinn og munið að styðja Frelsi TV. Takk, bless.